Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду, махкахой, тахана вай сатуьйсуш волуш, Аллахьа Францехь вовшахкхетта ду, тахана финал ю. ТӀаккха леташ оцу командехь дукхахберш вайнаш бу. Хьан дуьхьал хьайина командехь вайнаш бу дац. ТӀаккха команда хьалаайинарш вайнаш бу. ХӀорш третья лигехь мел бороться дина бац, тӀаккха вайнаш кхузахь лата болабеллачул тӀаьхьа высшая лигехь ши команда ю, кхин цхьаъ высшая лигехь бороться деш ю, шолгӀа команда второй лигехь бороться деш ю. ТӀаккха дукхахберг заслуга Исмаилан ю. Дела векалца дац, кхо къахьегна кхузахь дац, тӀаккха шайбал вайнаш вовшахтоьхна, шен накъосташца цӀера хьалабаьхкина, кхуза Францехь болу кегий нах а дац. Иштта дика команде накъо дац. ТӀаккха Рахима Францехь истори яздина ву. Мира яьккхина кхо молодёжь юкъахь дац. Европа яьккхина кхо. Францехь цхьанна саго дац, цхьанна французо цхьаммо дина дац кхо. Истори Францехь яздина дуй. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто бойла. Иштта хазахета дац вай тӀекхуьуш долу вай чкъор а, кхуза Европехь Ӏаш берш дац, арахь Ӏаш берш а. Иштта цӀера хуьлийла иза. Иштта результат еш дац, дика агӀор, хаза агӀор цӀе яккхар вайн сийлахь ду, вайн хазахетар дац. Дала аьтто бойла, къахьегча, къахьегар хьажам дац, вайн хуьлуш яц результат дуй. Дала тӀаьхье беркате йойла. ИбрахӀим кхузахь хьан главный тренер ву командехь. Масийтта шарахь бороться дина ву, Красноярске школе ву дац. Красноярскехь заниматься дина ву, дика результат чина ву, ИбрахӀима бераш сайна хӀетте дац, чӀогӀа хьоьгуш ву дац, дика воспитывать деш нах а ву кхо, Дала аьтто бойла ИбрахӀима. ТӀаккха, Рахьима, хьоьга цхьа хаттар дара сан, хала даре мо дац, Европа яккха, мир яккха? Хала дацара, но вес гонять хар дара. Вес гонять хала дацара, леташ, атта леташ вара. ТӀаккха масса шо дийзар хьуна дац хьо Европа яккха, мир яккха? Цхьа, почти цхьа 10 шо болх бина, къахьегна 10 шо. Гой шуна, кӀезиг хан яц 10 шо, бакъдерг аьлча, шен къахьегарний, тӀаккха ахь 10 шарахь къахьегар дац, хьуна ца дайна дац, цундела ахь дац, кхузахь истори яздина ахь Францехь, Дала аьтто бойла дац, иштта кхин болу кегий нах а дуй, иштта Рахьимага хьош дац, Дала мукъ лахь, результат шича, тӀаккха вайн сийлахь ду кхин дац, вайн нохчийн цӀе яккхар дуй. Делахь цхьа хӀума тӀетухур дара ас Рахьима аьлча. 10 шарахь нахана гуш дерг, и цхьана дийнахь йоккхуш йолу и мир а го, и цхьана дийнахь чекхйолуш йолу. Цхьана дийнахь чекхйолуш йолу и Европа а го. Делахь нахана ца го цо тӀебеана болу некъ 10 шарахь. Къахьегар гуш ца хуьлу. Цхьана дийнахь хуьлу моьтту. Собаре а хилчарний, къа а хьегчарний дуй, оцу хӀуманна тӀевало, тӀевеача, вай цӀе дика яьккхича, и вайн сийлахь а ду, вай хаза цӀе яккхар, вайн тӀаьхьа ду. Да. Вайн тӀаьхьа беркате йойла. Амин. Амин. Исмаил, тӀаккха хьоьга цхьацца хаттар дара, тӀаккха тахана хӀинца шу команда муха кечам бина аша, муха ю шу дац, состав муха ю, тӀаккха хьан дуьхьал хьаеана йолу команда, церан состав муха ю, хӀун хета хьуна дац тахана, шу прогноз муха ю? Я, ну, ковёр покажет. Юкъа дош, хӀун вара до, бакъдерг дийцича, тхьовна Рахьима лазийна вара. Ю, кхин цхьа аьркъо ву, валин, команду леташ. Иза а лазийна волуш, мела кхин ма хета санна со, тӀаккха Дала дайтина дийр ду. Вай дуьхьал леташ берш вайнаш бу, проиграть дича а кхин чӀогӀа лазамехь дац, тӀаккха массарна а шай-шай тоьлла те шен хьоьгуш долу къа, массара а шай-шен агӀор, шен галучча къахьоьгуш бу, юккъехь болчара, ковёр юккъехь болчара, леттачара шен агӀор хьоьгу. Юха, эцу хӀуманна сагатдеш, тӀехь болх бечара шен агӀор къахьоьгу. Иштта, Дала дайтинарг дийр ду. Алхьамдулиллах, оццул юьхь къам болуша, хӀокху Францехь, хӀокху дуьнен тӀехь хаза дуй вай бераш леташ бу, хӀокху Рахьимца, ИбрахӀимца ма аллара, хьаьгна долу къа, и гуш дац, еш йолу результат ю хӀинца. Шайла травмаш, операцеш, шайла хӀума, цунах чекхволуш ву, иштта къахьоьгуш леташ волу борец вуй. Амма тахана хӀокху дуьнен тӀехь цӀе яккхучу йоккха къам бу вайн. Боккъала жиммалц дуй, аша къахьегчарний, жимма а доцуш дуй, шайга хьийга луччул къахьегчарний, рицкъ АллахӀа ду, иштта вай къоман дика цӀе йохкича, вай массарна дика чӀогӀа довзийтар вайн тахана чӀогӀа вуьйш ду. АллахӀ реза хуьлда хӀокху берашна, къамел хьоьгучарна, Ислам, ахь хьоьгуш долу къа а Дала шен дуьхьа дойла, хӀора шарахь хьа а вогӀу, финалашкахь довзийча вай хьал, вайн къомана дика масал ду ахь доьшуш дерг. Дала тӀаьхье беркат йойла, АллахӀ Дала дика чӀогӀа цӀе йоккхуьйтийла вай къоман, бусалбачу нехан вайна. Амин. Шуна Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла, аш хьоьгуш долу къа а дац, аш яьккхина йолу цӀе а дац, тӀаккха тахана шу кхочушхезна Дала аьтто бойла шун, Дала тӀаьхье беркат йойла, Дала мукъ лахь. Виц дика хир ду-кх, Дала мукъ лахь. Дела реза хуьлда.